ویجیاتویی ها سلام. آقا روز دومه و الان دارم میرم برای لایز آف پی و چیزی که عجیبه غرفه‌ای که الان توی ایمیل چک کردم توی بخش اینترتینمنته، در حالی که نورمال اینا معمولا دو تا غرفه باید داشته باشن، یه دونه تو اینترتینمنت یه دونه تو بیزینس. حالا من یکم زودتر دارم میرم که اگه اشتباه دارم میکنم جا رو عوض کنم و استارت روز دوم امیدوارم که آتشین بزنیم. برو بریم. برای بازی خالق که امروز مصاحبه داشتیم، بچهای تیم دیولپرشون امروز متاسفانه نبودن و قرارای امروزشون رو یه سریا رو انداخته بودن واسه فردا. به همین دلیل مصاحبه خالق افتاد واسه فردا. چقدر بنابراین گفتم. حالا در صورت توی ویدیویی که فردا میذاریم میتونید ببینید مصاحبه خالق رو. بعد دیگه چه خبر دیگه ای داشتم اینجا دیگه ببند خود یه کاریش بکن. من الان نمیدونم چی بگم، بابا مغزم ترکیده. علی خودت ببندش. بذار من تیکه ببندشم واسه بیام. بریم ببینیم مابقی مراسم چجوری پیش میره. سوسیس بخوریم دیگه، در حد یه دونه سوسیس بود تنخواه شرکت. آقا سلام، ببخشید من همه بارو بندی لستمه. الان قبل مصاحبه‌ام برای دیوالور دیجیتال بازی کالت آف لم اومدم توی سالانی که اینجا ببینید استودیو بلوبرم غرفه داره. فقط ماجرایی که هست اینه که بلوبر تیم امسال کلا بیزینسی غرفه گرفته و عملا نمایش چیزی ندارن. بچهای تیم دیولپرشون هم نیستن. من دوربینو اصلا گرفتم تو هپرو. بذار برم اون طرف لطفا ببینید. فردا اتفاقا اینجا یه مصاحبه دارم. من خیلی تلاش کردم ببینم میشه برای بازی ریترن آف مانکی آیلند میتونم وقت بگیرم یا نه، که گویا اصلا تایمی وجود نداره برای ریترن تو مانکی آیلند. گفتم ریترن آف و فعلا همین. ممکنه شما بازی مثل هالو نایت، اوری یا بلاد استین تو بازی کرده باشید و براتون خاطر انگیز باشن، اما شاید هیچ کدومتون ندونید ژانر این بازی‌ها چیه و شاید خیلیاتون هم بدونید. در هر صورت اینها عناوین میترویدوینیایی هستند که خیلی توی نسل هشتم طرفدارای زیادی رو پیدا کردن.
یکی از بهترین عناوین مترویدوینیای نسل 8 بدون شک تعلق میگیره به بازی بلاسفمس، بازی که سال 2019 اومد و به خاطر شباهت‌های زیادی که توی بازی به عناوین سولز لایک داشت طرفدار خیلی زیادی هم پیدا کرد. امروز به همین بهانه توی مراسم گیمزکام رفتیم سراغ آقای ماریسیو گارسیا، تهیه کننده نسخه اول بازی بلاسفمس و صحبتایی باهاشون داشتیم. البته ایشون برای نسخه دوم بازی که قرار سال 2023 بیاد به عنوان تهیه کننده فعالیت نمی‌کنه و تو بخش دیگه‌ای قراره کار بکنه. شما توی بازی هاتون از یه امضای خیلی خاصی استفاده کردین که وقتی یه نفر بلاسفمس رو تجربه میکنه ناخودآگاه به یاد عناوین سولز لایک میفته. سوال من اینه که این امضای خاصی که توی بازیتون هست و این تلاشی که بازی میکنه که نحوه قصه گوییش خیلی شبیه به عناوین سولز لایک باشه به دلیل این بوده که کسی تو تیم تولید و دیولپمنت بازی علاقه داشته به این بازی ها؟ جز اهدافی بوده که استودیو شما دنبال میکرده توی تولید بازی بلاسفمس؟ Started working on Blasphemous. The initial premise was to create a retro platformer, but as we started prototyping the different features of the game, kind of inadvertently went a little bit towards the Dark Souls and started including Souls-like elements into the formula. And I think in the end we deviate a little bit from the classic Metroidvania formula and in favor of a more 2D version of a Dark Souls game. But I think aesthetically we will give you, hopefully bring some of the memories back for players who played the original Castlevania, some other platformers from the 90s. But for us it was trying to figure out which mechanics will make the most sense in the universe that we were creating, because Blasphemous was basically an aesthetic. We wanted to create a universe where we can put all of our folklore, and using dark fantasy we wanted to construct this world, and then we had to figure out how to make it funny, how to make it playable and enjoyable. So we ended up with a very weird mixture of elements inspired in many different games. اگر قرار باشه بین تمام مپ هایی که توی عناوین مترویدوینیا تجربه کردم به عنوان یه طرفدار این ژانر میتونم بگم که مپ بازی بلاسفمس یکی از بهترین مپ های عناوین مترویدوینیا است. شما توی بازی گاهن شورتکات های خیلی باحالی پیدا میکنید و حتی پرسه های فست تراولی که تو بازی وجود داره، نحوه جابجایی، نحوه قرارگیری باسا توی مپ، همه اینا دست به دست هم داده تا یه مپ عجیب و غریب و فوق العاده رو درست کنه. سوال من اینه که این رمزی که شما پشت ساخت این مپ داشتین چیه؟ در واقع راز این نقشه جذاب بازی رو برامون اگر بگین ممنون میشه. Halfway through the development, we had some of the levels nearly finished, and at that point we needed to calculate how many levels we were going to have in total in order to have a finished game on time and to be able to release the game. So we did a tremendous effort to try to figure out all the areas, all the different areas that we're going to have time to make, that we have money to pay for, because the more time you spend developing a game, it's just money that you are expending. So back then we didn't have much money. We had to be very careful with the scope of the development. So we sat down for a couple of weeks maybe and using posits on the whiteboard. We use posits as rooms, so we quickly iterate in this whiteboard. We put all these posits and we try to create a disposition of the rooms that will make the most sense, and they will enable the player to traverse them from left to right and from right to left, and also will give you enough opportunity for fast traveling from one point to another. So placing the teleporting, placing the elevators and different types of elevators in the game. Basically it was huge effort by the level design team, working ahead of a schedule, like trying to anticipate all the issues that we were going to have while putting together all these different content, and using a whiteboard with many posits. صحبت از بخشای خاص توی نقشه شد. این سوالی که به ذهنم رسید در خصوص درهای بسته‌ایه که تو نسخه اول بازی وجود داشت و حتی بعد از تموم کردن بازی ما نمی‌دونستیم چه اتفاقی براش میفته و بعداً دیدیم بعد از عرضه DLC ها این درها باز شدن و اتفاقاتی که پشتشون بود مرتبط بود به داستان بازی.
میخوام ببینم از روز اول استودیوی دی گیم کیچن برنامه داشته برای عرضه نسخه دوم بازی و همینطور عرضه DLC ها و قصه از قبل تعریف شده بوده، یا اینکه با توجه به بازخوردی که کامیونیتی نسبت به بازی شما داشته شما تصمیم گرفتید که این DLC ها و نسخه دوم رو ارائه بدین. در واقع یه جوری میخوام بدونم که داستان به مرور ساخته شده یا اینکه از روز اول شما کاملا در جریان بودید خودتون که قرار هست نسخه دومی داشته باشید. I think there is no magic to that. It was always the plan to have this room, and then for version 1.0, somehow last minute, we had to cut it, so there is no room suddenly, but the door remains, because we know that even if we have to cut it now, we will try to bring it back on the DLC one. So sometimes you have to do tricks like this, because you are running out of money, and the launch day is around the corner, and you have to do whatever it takes to get the game finished and out of the door. I think this particular case was, I can't really remember what happened there, but probably it was something like that. Like, okay, we have to remove this room. We are not going to have time for do this. It's gonna come back on DLC 1, but from the meantime, it's gonna be just a shut door, and let's players wonder what will be behind the door. اتفاقات کرونا توی چند سال اخیر باعث شده که خیلی از استودیوها مجبور بشن برای بازیاشون یه ذره وقت بیشتری بذارن و خیلی از بازی‌ها تأخیر خوردن. فکر می‌کنید این بازی هم این مشکل براش به وجود بیاد یا اینکه نه ما حتما توی سال 2023 بازی بلاسفمس رو خواهیم داشت؟ I hope not. Right now the plan is launching on 2023 and everything looks like we're going to make it, so there's no need to delay it. Hopefully, you know, you never know. بازی بلاسفمس همین الان روی سرویس پلی استیشن اکسترا وجود داره. آیا برنامه‌ای برای عرضه بازی توی سرویس گیم پس هم دارید یا نه؟ Right now Blasphemous is free on PlayStation Plus Platinum, and there are no plans that I know of to be on Game Pass. They haven't told us anything about that, but hopefully someone at Microsoft give us a call. We're open to it. So خیلی ممنون و در انتها اگر صحبتی با مخاطبین ویجیاتو دارین خوشحال میشیم بشنویم. Well, if people watching us haven't had the chance to play Blasphemous, they can do it for free. They have a PlayStation Platinum Plus there for free, and roughly $7 or $8 in every platform right now. So I will encourage them to give it a try. And they're gonna die a lot probably in the spikes, but it's a very enjoyable game, and it's the first time that the folklore and the culture of my region, the south of Spain, has been put into a dark fantasy title. So it will be an honor for us if they give us a try. Thank you.